Pagkaul kanu Allahu Ta'ala intu ba a babay. Enduken? Ngintu ka lu ka egkakamutan sa timpu a belakaw ka na matag kabaw kanu manga mama, di ka nilan makilemay kagina aden den kuan sa leka. Entain i pedsandangan nengka? Katawan nu i ka-perfume a babay, ngin i taman a kalitsik a ka-perfume a babay, kauma nin lu sa gay a mauli. Langun a mama a nakabulung, tig u Nabi, na ya nin kukuman kauma nin lu sa gay a mauli, na mana nin nakadiyuga i langun a mama bantu a nakabaw sa kanu kamut. Aden babay bagidtalu sa aku. Tig nin, "Ustad," tig nin, "mambu andu den i temu sa yama ku sa laki, marung ku mamut." Tig ku, "Da bun tanan temu, mam. Ka u yama bu sa leka i mamut, ya nasupak ka su agama. U yama bu sa leka i malu na magiabu ka." Alhamdulillah. Katawan nu manga babay kanu i sunnat a kagkakamut tanu. Amaingka lemudep ka den sa kulambu, sunnat i kagkakamut tanu. Ka di ka bun mamiyug endu aya. Na ya mapia istri ka bagukilan. Kagina endu di pakasibay akal a mama anan. Na amaingka mambu ka maibapuasa man nia na di ka pan mangukil. Kasi di ka pegkagutem ka. Ya mapia mapangukil ku. Kadtalu ba i namba. Di taliman nu Kadnan i puasa nin na su taw a pedsapay lun sa kabenalan. Ikapat, sharibul khamri mudminan. Su manga taw na aden i kapaginem nilan den sa makayangut. Ha? Katawan nu? Kapaginem, kapagawa na taw sa akal. Sa pidtibaba nin i kinawa na akal na lu ba sekanin minatay na haram sekanin a sambayangan. Enduken? Kagina sekita a manusia, sabap bu migkapulu i pangkatan ta na sabap bu kanu akal ta. Ka apia ngin den i kabagel a taw, apia ngin i kakawasa na taw, apia ngin i kadatu na taw, amaingka da akal nin, na di ipalemantag a taw, kagina sabap sa kada na akal nin. Ilay nu ba i kalabaw, kalabaw subla i kasela nin, subla i kabagel nin, ugaid a da akal nin, na apia endaw ka pedsangu na wata. Ka u aden bu akal a kalabaw, tig nin, aku nda pedtun na, ka saki mabagel sa leka. Ha, ugaid a sabap sa da akal nin na apia endaw ka pedsangu. Na ngin i ikalima, an yahjura akhahu fawqa thalatha layali. Na kagosa na katelu ka magabi den i di nin kapagayun kanu idsa ka Muslimin. Wa khayruhuma yabda'u bis salam. Ya mapia kanu taw a di bagayun na entain i muna makadtalu sa assalamu alaikum. Na ilay nu ba i, nia ba i di kapagayun, na haram a bu na makandalbut. Ugaid na amaingka nia bu kapagayun na manga taw antu i andalbutan nengka den, andalbuti ka den, asal makapagayun silan. Lu ka ki Ahmad. Tig nengka Ahmad, pedtalun ni Muhammad a kalinian ka di nengka pembitiala. Ugaid a kalian sa uman ku makadsumbak ka malibet den ka. Tig nin benal? Benal. Na lu ka man ki Muhammad. Tig nengka Muhammad, pedtalun ni Ahmad a kalinian ka di nengka pembitiala. Ugaid a uman ku makadsumbak na malibet den ka. Guna silan makadsumbak, penggemen-gemen den i isa. Amaingka nagayun silan sabap sa kinandalbut nengka, khairul laka minad dunya wa ma alaiha. Ya pan tumu sa dunya, enggu nakadalem sa dunya, i ipepremyo sa taw antu a mindalbut, asal ka nakapagayun su manga taw a di bagayun. Dikena menem a langun a kandalbut ka mawaw. Kandalbut bantu asal makapagayun su manga taw, alhamdulillah, pembalasan kanu Allah. Ikadua, al-harbu khud'ah, endalbutan ka i kontra na agama asal na pedtabanan, da dusa nengka a mindalbut. Ikatelu, endalbutan nengka su manga kaluma nengka asal ka di silan mamagukag, na da dusa nengka a mama a mindalbut. Kagina aden man antu, mbayuk-bayuk nia binauna. Tig nin di mu silan bu, tig nin, ilabing aku aden bagu. Na ya nengka tig nengka benal man. Na entu man mambetay ka. Ugaid a ya ka tig nengka apia ngin den i kalabing nengka na di ku idsambi i lagunan sa nagbagu pun anan. Ya ku kuntung isa ka. Tig ku benal man. Tig nengka benal. Na tig nin, kaya ku nengka taga-Peran sa taw. Kagina tig nengka ya muna anti kay petaw. Sakali bagu, bagabat na mengka bulagang. Na ngin i ped a kandalbut? Upama ka saki ka aden kaluma ku, upama bu ka aden. Ay. Ay, ini. Ano na kaya ka kano? Upama bu ka aden. Aden kaluma ku, bali na kaluma ku enggay ikaduwa. Kaluma ku nia a nauna na aden wata nami a duwa kataw. Nia menem i lekis a, na da pun. Kagina lekis. Na upama ka nia ba i nauna, duwa kataw i wata nin sa old model. Sakataw a wata na 50, su ikaduwa a wata na 50, i budget nin kagabian, si ina na 50, ya ku inggay na 150. Lu sa ikaduwa kaluma ku na haram a yan ka inggay 150. Ka namulkan ka a mama, ka inilepeng nengka i da wata nin antu sa aden a wata nin. Ugaid na ya nengka bu inggay na 50. Tig nin ka 50. Tig ka taya, di ka papegkatanu ka makineg ya na 20, 50 i leka. Na da ku na bedusa i luma. Di ka tig nin papegkatanu. Tig nin ukan. Tig ka mapia ka 50, ka nia na tu 20, inu ta telu kataw pan sia. Tig nin benar, benar, tig nin benar. Na maitu, tig nin benar, mahal ku ribu na. Na maitu ba, na da dusa nengka mama minggay sa maitu. Ha? Da dusa. Na entu ba ka telu timan i kandusa, ay telu timan i kanlebut a da dusa, ikaisa kapapagayun ka ku manga taw di bagayun, ikaduwa kapagakal ka kanu kontra, ikatelu kapapagayun ka kanu manga kaluma nengka asal na di ka mabinasa, asal ka di sia mamagukag, na da dusa nengka a mama a minlebut. Na, ngin pan i ped, su manga dusa a manga sela na di kaampun na Ramadan. Ngin a ped a dusa a manga sela di katalima? Al-liwat. Su mama a pegkaluma sa mama. Su babay a pegkaluma sa babay. Na di pedtaliman nu Allahu Ta'ala su kinapuasa nia. Ha? Katawan nu i taman a kasela na kiuba sa nia ba a manga taw? Timpu ni Lut alaihi salam. Aden mama a nakauma lu kani Lut a telu kataw a manga mama a ngin den a kangaguwapu. Kanda pun a maiba sa kan Sheikh. Apia aden pimbinda sa nia pero kagina mama bun si Sheikh. Na mama nia ba i telu kataw a nakauma lu ki Lut. Guna menem ni Lut i telu kataw nia a ngin a kangaguwapu. Nalidu bun i ginawa ni Lut. Nanda Suratul A'raf, nanggu Suratul Hud, Suratul Ankabut. Nakapia ba nia ba i Nabi. Ngin pan ka nalidu bun i ginawa ni Lut. Ka tig nin umayn na manga taw ku nia tig nin na nia pan ba ka di ku magaga sian dumapus. Kapamagagawa nia nia ba a mama nia telu kataw a ngin a kangaguwapu. Langun makapagena na nakauma den ba i sakadalepa. Ka nia nin ba i guwapu. Na mayalaki nani. Tig nin di, ka laki menem intu i. Telu kataw pinamagagawa na di bagetu. Na ya pidtalu nu manga taw, amay mapasa nengka, pasembay ku. Na ngin i pinggula ni Lut? Tig nin, "La tukhzuni fi dayfi, alaysa minkum rajulun rashid." Di aku nu tig i Lut papegkaya sa bisita ku nia. Ngin tig i Lut, da den matulang a di kawita di sa kanu manga mama. Taman sa ya nadtalu ni Lut, "Haula'i banati hunna athhar lakum." Nan i manga wata ku anan a manga babay, namba i pangaluma lu ka namba i suti salkanu. Ngin tig i Lut, ka ya nu galingan na pagidsan nu bun a mama. Nan i wata ku anan a babay, ngin i sumpat nian ki Lut? Lut, katawan ku miran i sita nia sa babay, ka ya nin galingan na pagidsan nin bun a mama. Pantag sa manga babay na Lut na angapi ka i manga babay intu ka makauma bun sia. Na ika pan i manggula na manga wata nengka. Na ngin i nadtalu na telu kataw nia a bisita ni Lut? Tig i Lut, di ka beli ginawa nu. Ka apia tuku na kemula mi a di nin makembil. Tig i Lut, enduken? Tig nin kena ka manusia. Tig i Lut, entain kanu? Tig nin manga malaikat kami nu Allah, sinugu kami sa pinasia kami. Ka ya kaselepas nang Lut, namba ku i tekaren, ka ya kasebang a pagian sa namagan tu, na pekiuban den su manga taw nengka. Ikaisa Lut, nangge kaselepas nanga, paguy ka. Ikaduwa Lut, na da ka belakaw, na da ka belaguy, ugaid ayas-ayas a kasangkad. Ikatelu Lut, nangge kaganatan ka sambi sa walay nengka na da ka buingi. Ka nangge kaganatan ka diri-diritsu na ku ka. Ikapat Lut, Na endaw i kaliu nengka samba sa walay nengka na di ka mapunut si kaluma nengka. Ka apia si kaluma nengka na ibaligay tami petiuba. Kagina di nengka bu katawan lut, na pasad nengka guri na mapaguri menem sa pagidsan i bu a babay. Ngin i maana nin? Di tanu kuan a tindeg na i saki pan i pedtidtu, apia kaluma na ustad na di bun pedtidtu, enduken? Ya pan pakaperpik i ulama, ya pan pakaperpik i ustad sa kagkaluma, apia si Lut, da makaperpik sa kinagkaluma, ka inibaligay tu Karnan pun tamiuba su kaluma. Guna den a pembaba si Lut. Tig i Lut, entain i namunut san sa laki, namunut. Endaw i balitia sa laki na namunut. Na nia bu kadakel a minunut kani Lut a labi 70. Na guna sia na bu ya ku kapembakuit den. Sia ba nia ba sa Iraq. Guna sia mbelalakaw. Na ya taman a kabelalakaw ba na taman a di semebang i fajar. Na guna su pedsebang den ba i fajar, na nampan ba ka sinugu nu Karnan si Jibril, sa Jibril na kalut ka su salapis a lupa. Kalut ka bungkul. Inidsa kanu Nabi, Rasulullah, ngin ka kapal antu ba a lupa a linekat ba antu a salapis kanu timpu ni Lut? Ya nadtalu nu Nabi, ya nin kakapal na umana bu kalakaw na ya kauget a kapal na 500,000 lagun. Na guna bu kata, katawan nu i dakel i Lut? Ya bu dakel i Lut a sayangaw bu kanu ay nin. Ka umana bu ka di na mangilay kesa, inibaligay tu Karnan pun tamiuba. Ugaid na nalitia bu na si Lut, sa di den pendere. Guna bu kata su salapis a lupa, inipangarap. Karnan nami, nia den su manga taw a gamulkan nengka. Pegkaluma su mama sa mama, pegkaluma su babay sa babay. Tig u Allah, paulanan ku sa watu. Guna pagulan sa watu, na ya mun a kasugat nin, lu den su ya nin kasugat na midtegas, sa ya nin pidtegasan na pegkaluma sa pagidsan nin a mama, midtegas, lu den su pegkaluma sa pagidsan nin a babay, na sugat antu ba a watu na midtegas sian sa mimbaluy sian a manga aw. Na entu ba a watu na kasugat. Minulan sa watu. Saguna di den bagulan sa watu, ugaid na pedsilek den sa watu. Pait a ba nia kanggula. Na ngin a nggula? Tig u Allah, guna den a bagulan sa watu, tig u Karnan, legkeb ka den Jibril. Guna bu legkeban i Jibril, katawan nu, dikena su manga bakla bu i namulkan, dikena tomboy bu su namulkan, ka abu dalepa a pindalepa nu manga bakla, sampay saguna na sambag katun i Bahrul Aswad, lagat anan a maitem, ka apia su lagat pinagkaitem nu Allah, ka nalipungetan, sabap kanu kapendalekaw nu manga bakla, enggu su tomboy, taman sa namba a dalepa, na da matun ka abagetu lun a utan, ka namulkan na Allah, taman sa kabangkit sa dunia, namulkan bu su entu ba a dalepa, ya nin maana, amaingka aden pan bakla lu sa kanu dalepa, amaingka di pagitungen i kaawa nin, di pagitungen i katidtu nin, tanuran tanu, ka di pan matu su uyag-uyag tanu sa mapia, di pan matu su kapagagama tanu sa mapia, ka ya pan semiken na su tiuba nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Na maleget u pedsapalan i manga bakla, manga busitan. Ania ba manga bakla, ka ngin i kanggula nin na senior citizen. Enduken? Di mbata. Enduken di mbata? Ped a tambi-timbi manga trisi. Manga sulan na. Matag namulkan. Na masela bu na pedtiuba nu Allah. Ugaid na ya pakaidsa lekami na ya sagaga na matayu nami bu i ngin i taman a mulka na Karnan. Ya kikuan bag-implement na su kamal na sian i m-implement sa kanu bitiala nu manga taw a migkakataw. Na samaya na dakel tanu a kamal bag-implement na dagir. Da. Na nia menem i kinatalima tu sa BOA lagi. Enduken? Di kalu-kalu mailay sia ba i mapia i buntad lekitanu a kakamal. Ka umana bu ka aden samaya kamal tanu sa Maguindanao, pipia-pianan nin i kinakamal nin. Na di tu ren taliman i BOA, ka mesen i palit cameraman ka mapia bun i kakamal nami. Ugaid na ngin i kinatalima tu i BOA sa dikena nin kahanda, kagina bagumba tanu bu sa propaganda tanu a mapia i buntad a kakamal tanu, ka umana bu ka makatidtu i kakamal sa BOA ba nia, na di tu ren kaliluan i North Cotabato, Sultan Kudarat, South Cotabato, Davao, sa endakwan pan sian, ka sian den i lemurep sia ba, sian den i mamitiala, sa amay mapasakup kami ren sa BOA anan, kagina ya pan mapia i kakamal u kumin sa kami a kapagkamal. Ugaid u di nilan samia iulaman, di nilan samia ipatidtun, tanudi nu, ka di malenan sa dunya i kasla na dusa nilan. Enduken? Embalingan tanu sa kendal sa pidtalu a kambiala. Amengka ilen tanu i kakamal, ya mapia i kakamal a Kristian, amengka kakamal a Bangsamoro. Dikena Muslim ka Bangsamoro. Ilay ka ba i kakamal a Kristian sa katalem bu, telu lagun bu, migkapia su dalpa. Ka ka-implement su project. Sia sa lekitanu, napasad si ama, napasad si ina, napasad su wata, taman den kanu apu a pinakamal, di pegkapia su dalpa. Enduken? Tanegkon si ama, tanegkon si ina, tanegkon su wata, sa kabuaya pan su apu, panun den ba i kagkapia na dalpa? Nia ba mapasang a pembitialan ka antu ya nin talima ba mataken. Na ilay nu pan. Katawan nu man si Piñol, Governor Piñol, mabuntal suntuk. Kamu kana karena. Paganay Governor a North Cotabato. Na endaw i Kapitol, lu sa Amas, Kidapawan. Guna taban i si Piñol, ya nakataban lun si Sacdalan, mama nambuntal ha guyak. Na endaw i opisina ni Piñol, tu bun ba i opisina ni Sacdalan. Lu bun ba i Kapitol nilan. Guna menem makuan i Taliño, entu bun menem ba i opisina nilan. Pidusuklian nilan su Kapitol. Saguna Catamco, entu bun ba i opisina. Pat kataw na governor, midsuklia bu silan sa Kapitol nilan. Ilay nu ku ba i Maguindanao. Paganay timpu ni Candao sia sa Simuay. Guna makuan na Ampatuan na lu sa Saripagua. Guna makuan na Mangura Datu na lu menem sa Buluan. Apia su Kapitol na pedtatanggiten nilan kun ba kuit. Na ngin i mataw i mapia kun i kakamal a Bangsamoro? Na nia ba i kinatalima tanu sa DOL. Ugaid na tapiren tanu sa dua tanu, sa uman tanu muka, indua tanu, O Kadnan nami, bangeni kami sa leka sa di silan mapitna, Kadnan nami, makapailay nilan i pidtalu a kamal a Islam. Enduken? Amengka di nilan epiakenan i nia ba a kamal ilan, ka nugu-nugu nin, ka di tanu den makambalingan tanu epaleman sa kanjihad, ngibuan den menem a manga taw i manga sahid. Na nia bu ba, ka ilay nu ba i manga kamal, kena ba i kapapagama sa Islam. Kapia kanu January 21 bu, aden a manga kamal i pagtiwag ka sakup a BOL. Di kami mapasakup. Tu ba manga taw, di ba antu kapedsakup na ilay ka sa Quran. Entu ba a manga taw. Kena man tanan sa Quran a. Ngin i pidtalu nu Allah, ulaika kal an'ami bal hum adall, milebi pan i kasigunda nilan sa binatang. Enduken? Ya linemendem sa namba manga kamal ka kapir. Bun sa Malacañang. Linemendem a kapir. Na ngin i pidtalu nu Kadnan, ya pun tu mibinatang intu ba manga taw. Enduken? Ilay ka i itik. Itik a kua ka i lemanin ka palendemi ka sa manuk. Apia pan manuk ku bun i linemendem na tig itik a kubungan. Mauma su kandaralenguy na lemanguy, apia i katenteka a ina na di den katig manuk ka man sa kami itik kay. Na ngin i pidtalu nu Kadnan, ya pun tu itik antu. Enduken? Aden manga taw linendeman na kapir, di den miyeg silan sa mawas sa kapir, ka ya nilan kalinian na kapir i linemendem na embalipun silan na kapir. Na ngin i pidtalu nu Kadnan, ulaika kal an'am. Nia tu itik antu pumigil ka. Na nia ba i pedtatagitu tanu i nia sa kamal tanu kanu agama tanu. Ha? Na tu ba nia u mekaptalu ku gay ka langun a lecture ku, kagina endu ku kapanawag i entain a manga taw sia pakasilian i akal. Ka taman a kinatalima sa BOL na migkarakel saguna i grupu. Ka sinumipar i isa, ka kena man nia su kahanda, kena man nia su kahanda, ugaid a ya nia ipedsampay tanu kanu kahanda. Enduken? Dua timan i daan tanu kinambunua, kinambunua na ngin a napadsa, ikaisa napadsa nin na da namiskin ya tabia sa lekitanu, da nakambakwit ya tabia sa lekitanu, da pidtalu a ignorante ya tabia sa lekitanu, da nangatutung i walay nin ya tabia sa lekitanu, na kagina ka ustu den i nakambunua, bagu kitanu den sa sawalu a lalan, kagina pidtalu nu Kadnan, wal mau'izatil hasanah, baluy nu sa sunggingan kanu sa mapia, amengka mailay bu sa mapia ka kamal tanu, na maitu sa bitiala ku, di tanu den silan kaliruan endakwa, ka silan den i mamitiala sa kaludep ilan sa kanu lekitanu. Aden a manga taw, kena man antu kahanda. Kena man i kahanda. Ugaid a ya bu i isampay sa kahanda. Makinumber ka sa grupu. Minumber man i isa sa grupu. La hawla wala quwwata illa billah. Na ya muna grupu nia aden a ustadz nin. Na ngin i nanggula na manga taw, yatihuna fil ardi wala ta'sa alal qaumil fasiqin. Na antang-antang den i manga taw a kanduken mulud sa nan a manga grupu, kauma na isa penggamit sa dalil sa Qur'an. Ngin, ka isa, MNLF. MNLF, aren den manga ulama nin, aren manga ustadz nin. MILF, aren ulama, aren ustadz nin. Freedom, aren ulama, aren ustadz nin. ISIS, aren ulama, aren ustadz nin. Hizbullah, aren ulama, aren ustadz nin. Uman isa penggamit sekanin sa dalil, ngin enggu na marakel a taw, endu kami ren bunut, sa di nami ren katawan ka uman isa penggamit sekanin sa dalil nin sa Qur'an. Di na ba? Lima timan i grupu, kena nia bu. Ya nia ba grupu, aren tanan ustadz. Na aren pan nia ikanem a grupu, manga ustadz. Aya ngala nin na ustadz, Ustadz Patrol. Ini apa Ustadz Patrol? Pakomo, pegkandul, pera imbaita. Di pa menemuli lima patang. Busita wala nia ustadz. Na ngin i ikanem a ustadz a kuna? Ustadz Payroll. Tig'in a payroll ya, ipa-payroll a kamal. 2,000 i mataliman ka ustadz a uman sa ulan. Pekineg ka pangusiat i Ustadz Payroll. Pamedtalan pon i kamal a nia a pedsukay sa 2,000. Panun i katikan ko mamedta sa mapia a kamal? Ini sekanin inilegit ka nin sa pakanaraka. Ka 2,000 ba na ibagenggay sa leka. Na nan bun mana kinatineg ko nin, ela na dalpa nin, pinasawit ka nin pon sa tineg ko nin. Panun i katikan ka mamedta, bamedtan ka kamal di edsambayang, bamedtan ka kamal takiwa, bamedtan ka kamal di mataw magsambayang, di mataw magabdas, bamedtan ka kamal pararayamutan, paguguyang, panun i katikan ka pedtalu sa mapia namba a kamal? Na ngin i ikawalu sa manga grupu na ustadz? Mabnal masajid. Manga ustadz a nia, nia, uped kapan kapembudtu sa masgit. Kakapait sa pamanya. Di ren mamutaba. Kaya ni ka tiya rutin ka. Bujuran sa masgit. Bamagubay bun i masgit ka pamakagkikilala pembujuran. Ustadz, nia lang karena nia masgit, aren bun antu. Nia nga bili ka pakadsambayang, kena antu i kahanda. Ugaid a san den sa karakel a masgit na kabujur nin antu, mbe karakel a tagku nin. Na ngin i ikasiyaw saguna? Baba. Aren mana manga masayikh hujjaj. Manga ustadz a nia, muped ya kapan a kapegkagi. Mauget pan i kapegkagi, i-recruit den sa kaunut. Apa? Banguan den i dam, sian ke dam. 8,000, 8,000, 8,000. Apia sakataw sa giyangkanan na di pakagkurban ka uman i lu sa Mina, di pakapagpulugu, di pakasumbali sa binatang, enduken tineg ko na sa leka. Iya ba? Na bulu sa Mina, kapembantay sa setan, babay ka. Kena man nia kabulu ka di pembantay sa setan. Ugaid na ngin i kapenggula ka, kagina ipenggula nengka bu su pinggula ni Ibrahim, si Ismail, si Hajar, a minantay sa setan. Ugaid kabulu nengka saguna, da den setan sa nan. Ka nia pernabu. Kamilyu ni pembantay, embuluk i ulu nia. Umana kapembantay ka sa setan, ya kapaniya katuga sa leka na. Ka namba i nadangin ka sa waktu. Ka nia ba i setan a mipapaya ka, tagpo na lipasu. Na pamintu sa muna ipa-check tanu sa kagagi. Pamintu tanu, ka ya tanu bun kuan a check na entain a mikataw kanu agama tanu agama Islam. Entain a ulama, tu ba i kuan tanu. Ka aden a nia manga check a bakla. Uy. Una ka pegkagi. Marakel i manga check. Indiri pukan kami. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Rumen ko man sa pegku. Tig ku, manga check a nia pagkumusta, pembetugan i lima ta. Nia usto, ampisan nia badariya. Ay, magato sa check. Assalamualaikum. Kuna mako may bakla check. Assalamualaikum, Ustaz. Wah, sudah. Inaku ko lima ni. Bali, ini sumpa sa kikarakter tau. Ya ku talima ustaz sa linda ba, mapia ka ustaz. Dikena ka mawag ka besen a tau. Da guna nengka pendakwa. Pimbalayan ka na pati mananunuk. Aku mambu sumpa. Pitu i kampu ku si Sheikh. Ura su pete na pete, tig ku, Sheikh. Mapia-pia kaya kapat timan bu a nunuk. Kapat bu a nunuk a bakla tanan i setan i. Na nia ba, ilen tanu kaya kapagkali tu muna mana. Karna tu ya kakunutan a bakla anan a namulkan na Allah, tanuri ka, na mapia pagkali na ya kaunut nin na su manga ulama. Enduken? Inipayag nu Allah sa Quran, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama." Saben-sabenal, tig u Allah, ya bu man magilek sa Allah na entain i manga taw a pidtu-tidtu i kinakataw nin kanu agama. Na ya tu den unutan, entain a pegkali sangkaya kanu, pamili i ulama, kayu kanu den maunut. Na nia ba i karakel a grupu na manga ustadz a nia saguna. Ngin i ika-10 a ustadz? Ustadz madaris. Tu den mamandu sa eskwela, di den mamandu sa madrasa. Ngintu ka di mamandu sa madrasa? Tindamay ki tuki sa kisan. Lu den di mamandu sa eskwela, kagina timan a ku teacher. Inipag-Inglis, impu i pamandu. Ya nin bu ba na ipamandu sa eskwela na tig i mamaga pa arun dumpaw. Malu matinsa hun buaya, apu i muna buaya bu mambu, ka di den mambu. Kagina di mamandu sa madrasa ka pakambugenaya, enduken? Amaingka madrasa, bagupin sa madrasa, pemiting su manga yukes, PTA na madrasa, mayarumay sakataw a wata na 50 sa dayum a segun, matag pebpintu, bangetu kepon i ustadz na di pun pembayad i yukes. Pakambugenaya. Maya bapa, wata nengka da pun makabayad, ustadz, sabar ka. Pedsabar man. U di edsabar, matay ka limbun ka pun pabar ka. Ngintu ka agama nengka kulikutan, ukeran ka agama di nengka kulikutan. Ino ba? Hey, bapa, pebpintu den na misendaw su 50 a wata, ustadz, sabar ka. Apia di nengka madtalu i edsabar, pedsabar kami, u di ka edsabar, makapatay ka. Benar-benar. U di nin mapamandu i manga wata. Nia meti na manga ustadz ka lima taw mamandu. Panun i kapedtalu nengka sa lima taw mamandu? Pinia nin pamambu manggula i kapamandu i bangilay sekanin sa pantelian ka apia nin pan aden pun pamilya nin. Di menem mamasu sa muli, ya nin pakan sa pamilya na choke. U amaingka ya nin pakan i choke na da pan mamba kinalibak sa ustadz kami nian, na ustadz a busong ka apia choke pegkenian. Betul ya. Di sini nantu mu yang bergerokan. Kagina kami ku, pangenin ta sa Allah. Nia ba i mapangeni ku, bagu tu pitas-pitas. Ya mutawa. Nia ba i mapangeni ku sa lekanu. Ikaisa pangeni ku sa lekanu, indua tanu i minumbal a nadsabapan a kinangalimud tanu. Indua tanu sa Allah sabap sa kabarakat a Lailatul Qadr. Ya muna ginastu nian ba nia, imbalingan nu Kadnan sa lekanian sa mas pan i kadakel nin sa kanu nagastu nian. Ha? Kagina nia ba a magabi na maftuh, binukatan nu Allah su langun u dua nu manga taw. Na ya den mapia sa maya ba sa lekitanu, amaingka inikalimu kanu, pinakan kanu, bayari nu. Ngin i ibayad ku ustadz, da kulta ku? Ya nengka ibayad na dua, sa indua nengka su napunan u napakan sa leka, na indua tanu sa pangenin tanu sa Allah, tatapen nu Allahu Ta'ala sian sa kapia na kakuinta, taman kanu pamilya nian, imbalingan nu Allah su rizki nian sa mas pan i kadakel nin kanu nagastu nian. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran ya Sheikh. Jazakallah khair. Sa maitu na nakineg tanu i kadtalu na ulama tanu antu, naitagu tanu sa ginawa. Mungkin sa kanu madakel antu, na dapat pabaguy, ka